Nous sommes au paradis des oiseaux. Flamants roses, canards, hérons s'ébattent dans cette immense zone humide protégée. Mais malgré les apparences, ils y meurent à petit feu. En cause, les cartouches utilisées par les chasseurs. Ben voilà, là on a trouvé une douille de cartouches au plomb. Chacune de ces cartouches libère 200 à 400 billes de plomb que les oiseaux prennent pour des cailloux. Les oiseaux les ingèrent, en particulier les canards, pour l'utiliser comme grille, c'est-à-dire qu'ils broient les aliments dans leur gésier. Et en faisant, quand ils avalent du plomb, quand ils ingèrent du plomb, ce qui se passe, c'est que le plomb après va se diluer dans le sang, et le plomb, ça provoque une maladie qui est très grave, qui s'appelle le saturnisme. Une maladie qui entraîne la mort de l'oiseau et la contamination de toute la chaîne alimentaire. Les cartouches au plomb sont pourtant interdites depuis près de 20 ans à proximité des zones humides, mais rien ne change. Ce chercheur a mené une étude sur plus de 2000 oiseaux de Camargue. Il nous montre les conséquences du plomb. On a le contenu des gésiers de canards. Le gésier, c'est une partie de l'estomac des oiseaux qui sert à broyer les aliments. Elle est normalement remplie de cailloux, mais dans ce cas, le verdict est sans appel. Un canard qui a à la fois consommé des billes d'acier et une bille de plomb. Un oiseau sur 8 est contaminé par des billes de plomb. Et pour le canard colvert et le canard pilé, ce taux il monte à un canard sur 4. Les ornithologues réclament donc l'interdiction totale des munitions au plomb pour protéger les oiseaux, mais aussi les chasseurs contaminés par la consommation du gibier.